Di video gue kali ini gue akan memberikan suara-suara aneh dan juga suara-suara kartun. Nah, ya, yang pertama gue akan menirukan suara Doraemon. Agak sulit sih, ya cuman kita berusaha lah. Nobita dan kawan-kawannya. Ya, ini suara Squidward. Tahu Squidward kan? Yang di SpongeBob celana pen. Nah, SpongeBob. Ya, dan ini gue sekali lagi akan memberikan satu suara, yaitu suara anjing. Hahaha.